et kui sa tahad aplausi saada, siis mine tsirkusesse tööle. Et poliitika ei ole see koht. Okay. Et see on enesepettine, et lähen poliitikasse, olen populaarne. Võib-olla mõni siin tantsib ja möllab. Et siis aga on. Sa ise tantsid ka, läksid kargasid lavale. Oled ju suur Nublu ja kõikide, me nägime siin igal pool pidustustel ja presidendi vastuvõtul järelpeol ja nii edasi. Sa nagu, kas see on ka kõik spontaanne selline või on see ka nagu tänapäeval moes on, et läbi siis nende nii öelda, see on parim viis reklaami teha endale? Need on need tegevused, mida me nii kui nii teeme. Mina proovin jääda selleks, kes ma olen. Ja pärast tõlgendatakse, aga miks ma seda tegin? Me läksime Nubluga koos lavale, seal oli terve rida igasugused poliitikud ja peaprokurör ja kes iganes. Sellepärast, et me mõtlesime peale presidendi vastuvõtta, et kus sa afterparty on? Ja Mutikaur kunnis meid. Just. Ja kus juures Nublu ütles, et väga hea, läheme koos lavale. Sellepärast, et me ju pidutseme koos. On ju. Ja pidutsema peab ka. Ei, loomulikult tuleb pidusada, siin ei ole midagi häbeneda. Meil lihtsalt olid need pingviini kostüümid seljas ja ordenid olid rinnas ja see oligi totaalne ajuvabadus. Kontrastne. Ja, sellepärast. Väga lähe pidu oli. Anna-Greta, Margus, nii tore, et te tulite, juhei, hommikusöögile. No nii kiire mees, no raadio on mul lahti pidevalt on ja küll sa oled Gruusias, küll sa eile sa olid ka kuskil, raadios olid eile, rääkisid suure suuga mingeid asju. Prrrr, nagu nii tihe kava, siit sa pead ka kohe-kohe kella peale lahkuma. Kuidas sa suudad ja sa oled nii rõõsa ja roosa ja nii nunnu näed välja? Ma olen sõnatu tegelikult. Kuidas sa suudad? See töö on ju vabatahtlik. Selles mõttes, et kiire on küll, aga kui sa oskad planeerida ja mingi kogemus on olemas, et siis on ju kõik võimalik. Mm-hmm. Et ega see välisministri töö ainuke probleem ongi see, et sa pead reisima palju. Aga see, mida me täna teeme, sisuliselt on ju ikkagi, mis paneb silmad särama, et minu enda taust on ju ka rahvusvaheline õigus ja kõik see. Et me poliitikast ei räägi hommikuti. Ei, me ei räägi hommikuti. Aga lihtsalt Eesti inimesed ju teavad, et julgeoleku olukord on keeruline ja noh, päris poliitik on täna väga tähtis ja väga-väga huvitav. Mm-hmm. Ja teine on see, et meil on tegelikult väga pikk kogemus ka Anna-Gretaga selle pereelu korraldamises, et me oleme kokku leppinud, et Anna-Gretaga reisib ju päris palju ja tema ettevõtte on ma ei tea, üle 60 riigi maailmas. 50. 50. Et sa pead olema seal, kus sa oled, pead sa olema kohal. Kui sa oled kodus, sa oled kohal päriselt, mitte ei näpi telefoni või kas või hommikusöögid. Ma teen hästi palju neid ühepäevased visiite, et ma lähen hommikul öösel sõidan minema ja ma tulen kas või õhtul hilja kohal koju tagasi, et ma oleksin hommikul koos perega. Et see hommikusöögi laud mitte nagu täna siin. Aga meil on ikkagi see koht, kus me saavad kõik kokku ja me räägime juttu. Uh-huh. Siis ongi, sa pead oskama jagama ja jagada ja ka tegelikult puhata. Ja ma ei tea, kuhu ja mis ajal te need neli last olete veel valmis vorpinud. Need on enamuses ikkagi unetundide arvelt. Unetundide arvelt. Ja teile on kavalalt nagu kahe kaupa käinud, eks ole. Et siis 24 olid sina, see on ime noor, ise laps. 25, jah. 25, noh. Et sa oled, noh, minu jaoks on 25 ikkagi laps, on ju. Ja siis kaks noort last, siis oli nagu vahet ja siis raksti jälle kaks tükki järjest. Mis see, siin mingi plaan jällegi, planeeritud kuidagi see värk? Tegelikult on see loodus nii settinud, et sa unustad ära kõik, mis sul oli, kui see noorem laps on 10-aastane. Ja meil täpselt nii oligi, et sa mingis mõttes kuidagi on ainult see positiivne pool, kõik need unetud ööd ja mis iganes, need olid täiesti meelest pühitud. Ja noh, mingis mõttes oligi tunduski, et nüüd me võime nagu uuele ringile nii-öelda minna, mis sest, et vana kaaslasega nii-öelda. Vana kaaslasega. Mis sest, et see on vana ja, aga ei, selles mõttes on väga äge ja just vaadatagi, et kuidas nad oma vahel toimetavad, et noh, see vanuse vahe on tõesti nii piisavalt suur, et need vanemad ju ikkagi hoolitsevad ja siis annavad neile nõuandeid, siis vahest on meie peale veid sellised pahased, et te olete nii leebed, et umbes meiega te olite hoopis rangemad, aga ma arvan, ma tegelikult ei usu seda. Aha. Nii et selles mõttes on kahest suuremast lapsest on ikka tegelikult praegu väga palju abi.
Okei, okay. Te olete nad rakkesse pannud, orjastanud, kaks ei vanemat ole, tegel, last. Tegelikult ei olegi, nad elavad väga iseseisvalt elu päriselt ka. Aga nad elavad kodus ikka või? Nad elavad kodus, aga neil on ka oma elu. Ja meie ei ole kumbki pannud kätt ette, et minu enda taust on see, et viljastavad nõukogude ajad said läbi ja siis anti minu pere on Tartu ümbrusest pärit ema poolt ja meil anti need suured talumaad tagasi, siis mu ema otsustas 91. aastal, et tema nüüd läheb talupidama, ma olin 13, sain 14 ja meil oli korter Tartu küljal ja ma jäin sinna tegelikult sisult üksi elama ja meil oli kohustus see, et pidime olema maal tööl, oma vanema venna, kes juba oli ülikoolis 5 aastat vanem ja tegi oma elu maal tööl ja hinded korras. Ja tegelikult ma tagantjärele mõtlen, et ma ei tea, kas meie oleksime valmis oma lastele 13-aastasena andma sellist vabadust. Ja tollel ajal oligi ju hullumeelne aeg, et vabadust oli väga palju ja ma arvan, et see vabadus pani ka mingisuguse vastutustunde peale. Et me kuidagi oma lapsi oleme usaldanud neid vanemaid. Ja noorematega näeb, mis elu toob. Ja võibolla sellepärast usaldad, et sa olid ise, ma ei tea sinu minevikust mitte midagi, et kas see hirmus möllu ja peovend olid ja kui sa oled kõik need jampsid läbi teinud, ma mõned sõnad suhu muidugi, siis sa nagu mõistad võibolla, kui sinu lapsed saavad ka mingist sigadustega hakkama, et siis sa mõtled, kerid kohe tagasi ja mõtled, aga mis ma ise selle ajal tegin? Absoluutselt, meil oli niimoodi, et mul olid hinded korras, ma laulsin Tartu poistekooris, ma mängisin trompetit Tartu 7. keskkooli orkestris, ma mängisin korvpalli koos Tanel Teini ja Kikerpilliga ja minu korter oli peopidamise paik, sõna otses mõttes, aga me iga hommikul kell 7.10 läks buss ja kogu see kamp, kes olid, kõik läksid alati kooli. Et mingit puudumist ei olnud. Aboh, meil oli, mis siis? Kuidas seda raviti? Ikka läksid, aga spordimehed on ju. Ja teine asi, mis ma ise olen mõelnud ja ma vaatan praegu juba meie vanemate laste pealt, et mida siis vanemad saavad kaasa anda tegelikult selle, mis on õige ja mis on vale või sellise moraalse kompassi. Et sa ei saa tegelikult neid lapsi juhtida. Aga nad peavad teadma, et kui nad isegi mingi kõige suurema sigaduse korda saadavad, et neil on olemas mingi kindel koht vanemate näol. Mina seda tundsin, et kui mul muidugi vanemad ei tea võibolla senimaani pooli asju, mida me tegime, käisime öösiti pidudel ja ma ei tea, Tartu nahajalatsi kombinaadi ja sõbraklubi peod olid, mis koosnesid ju sellest, et kõigepealt oli mingisugune tuiamine seal peol ja siis mindi kuskile maja taha kaklema. Ja tegelikult tänapäeval enam seda ei ole. Ja tollel on reaalselt kakeld. Ma ei tea, see oli mingi kohutav. On iga kord, kui ma Tartusse tulen ja maasika ööklubist välja lähen, seal on iga kord kaklus. Aga lihtsalt, et oleks, nad saavad ise valida, nad teavad, mis on õige, mis on vale. Ja teiseks, kui on jamas, siis neil on koht, kuhu tulla ja nad teavad, et seal alati võetakse nad vastu. Ma arvan, see on piisav. Et külend tuleb ju sotsiaalsest keskkonnast. Või mis sina arvad? Jah. Ei, ma arvangi selles mõttes, et on hästi lahe, et nad räägivad. Et just ongi, et mingid teemad ja siis nad usaldavad ja meil ei ole ka seda, et ma ei tea, et ei lähe sinna või ei seda ei tohi, et räägime rahulikult läbi ja minu mõelest on üldse nagu parim, mis see saab ollagi, et sa mingis mõttes näed oma juba seda kasvatuse vilju. Et see... Et oled midagi õigesti teinud. Jah, midagi on õigesti teinud. Ja just, et seda enese kindlust nagu kodust kaasa anda, et see on minu mõelest hästi oluline. Kõik me ju elasime siin, on mingid keerulised etapid või üks kriis ajab nii-öelda üksteist taga, et kuidas siis sealt kuidagi tervena välja tulla, et see on päris keeruline. Aga ma arvan, et see ongi sellane hea võimalus ka kasvada. Et kui rääkida siin ka nagu pikast kooselust, et ma arvan ka siin on sellane hästi lihtne valem, eks ole, et kui mingi raskus tuleb, et siis sa valid, et kas see nagu ajab sind lahku või see niimoodi kasvatab kokku ja nüüd, et ma arvan, et meil on selles mõttes õnnestunud vähemalt seniaani ikkagi aina rohkem nagu kokku kasvada. Oota, 20 aastat abielus või? Ei ole veel. Veel ei ole, aga 20 aastat kodulaenu. Kodulaenu. Jah, teeme nalja, et tänapäeval on abielu on haruldane nähtus. Meil on ka selline komme veel, et iga 5 aasta tagant peale meie abielumist, et siis me teeme sellise peo, kus me kutsume oma sõbrad, eriti kõik need, kes olid meie pulmas kunagi ja vammu. Ja siis me vaatame, et
väga paljud on juba leidnud endale uusi elukaaslasi või lahku läinud. See on vahetunud, see ring on see teine kohemaks ja vahetunud. Oh my god! Aga me jah, tegime aga seda nalja, et esimene asi on mitte abiellumine, isegi laste saamine, vaid mina olin ju Tartust tulnud Tallinnasse Mart Laari kutsel, elasin ühes väga pisikeses toakeses, ühe väga toreda proua taga toas raamatute keskel ühe sellise lahti käiva klapp tooli peal magasin. Ja ma mäletan Annaga, et ta oli just... Kus tema magas siis? Tema oli rikas. Tema oli erasektorist rikas. Pruit oli saanud just vallandamis või koondamisrahad kätte. Ja siis me otsustasime väga praktiliselt, et meil on ikkagi targem endale osta üks pisike korter ja muidugi siduda ennast kodulaenuga 30 aastaks. Ja siis me teemegi tagantjärele nalja, et no, see on tänapäeval see, mis on... Tegelik nii-öelda ühendusvanne on panga ees ikkagi. Mm-hmm. Ühine jagatud kohustus. Kuule, aga teid ühendas mingi muu vanne ka, kui ma natuke siblisin teie minevikus ja kuidas te abiellusite, et oli kiriklik laulatus ikkagi. Yeah. Miks siis? Sa ei ole ju usklik või usklikust perekonnast või mis nüüd juhtus siis? Et kas teile tundus, no, Anna-Grete võib-olla ei saanudki sõna sekka öelda, et sulle võib-olla... Ei, kui mees tuli ja ütles, et nüüd on kiriklik laulatus, mis sa ütlesid? See oli, tegelikult see oli kohe algusest peale, sest me oleme mõlemad, no mina olen näiteks mitu aastat pühapäeva koolis käinud Jaani kirikus, kus ma olin mingi teismeline. Tõsiselt? Sul viga oli vabandust. See oli selles päris huvitav kogemus. Ja ma ei tea, minu mõttes oli küll kuidagi hästi loogiline, et me teeme selle kirikus laulatuse. Lihtsalt see üks teema oli, et meie see enda lemmik õpetaja, tema ei saanud meil laulatada, kuna tal ei on siis seda vastavalt luba või volitust. No see oli, mina olen õppinud ju usuteaduskonnas Tartus. Ja seda ma sain aru. 4 aastat peaaegu lõpuni välja, siis ma läksin juurasse üle ja siis Toronto ülikooli ja nii edasi. Aga... Minu jaoks oli see pigem selline normaalne, elementaarne nagu toiming. Mm-hmm. Et kui me abiellume, siis me abiellume kirikus. Meie lapsed on ristitud, me ise oleme ristitud ja ma arvan, sellele võib-olla tõukas kõige rohkem tänaseks meie seast lahkunud Tartu Ülikooli Jaani kiriku õpetaja Urmas Petti. Ta mitte ei rääkin midagi, et tuleb kirikus laulatada, vaid lihtsalt see tema vaimsus, et ongi kahjuks on kogu sellel religioossusel ja kiriku värgil on hästi palju sellist negatiivset asja küljes. Mm-hmm. Aga tegelikult need väärtused, kui sa natuke mõtestad ja mina olen seda ju teinud ikkagi nii-öelda akadeemisel tasemel, et siis me tegelikult nende väärtuste järgi nagu kuulume sinna, mis ei tähenda, et me lööme pidevalt risti ette ja palvetame. Ja teiseks ma arvan, et see on ka selline sündmus, mis lihtsalt jääbki meelde, et see on midagi muud. Me olime juba elanud ju koos ja meil oli juba ju Margaret oli meil juba käes ja Anna-Greta ootas. Kirikuõpeta ei öelnud, et kui te läksite nüüd, et nüüd ma tähme kirikus, et mis asja te olete enne jõudnud korda saata? Mitte, aga meil oli seal väga huvitav, et meid ju laulatas Juhal Luhamets, kes on päris konkreetne mees ja kirikuõpetaja. Ja siis Anna-Greta on mind ka väga palju kujundanud rohkem liberaalsemaks ja on mõiste, et tegelikult näiteks naisena, emana karjääri teha on palju raskem ikkagi ja avanud ka minu silmi kuni selleni välja, et tõepoolest ma olingi vanema puhkusel või ma ei nimetaks puhkus seda. See ei olnud puhkus, aga see oli ikkagi panustamine kodus. Et meil oli selline tore asi, et me läksime siis oma nii-öelda vestlusele kirikuõpetajaga Joel Luhametsaga enne, kui ta siis hakkas meid laulatama seal mingi nädal või No, ja, siis, jah, ja siis ta küsis igasugused küsimusi ja me jõudsime nii kaugele. Näite, nii põnev, me jõudsime nii kaugele välja, et Joel, keda me mõlemad tundsime väga hästi juba aastaid ja tal on väga hea huumori meel. Nii. Aga ta küsis, et kas te saate aru, et kui te olete kiriklikult laulatatud, et seda ei ole võimalik lahutada. Kas te sellest saate aru? Me mõlemad muidugi püüdlikult noogutasime. Ära ehmata. See on niimoodi. Ja siis ta lõpuks ütles, aga kui te jõuate selle olukorra, nii, et kus te ei ole ühel meelel, et mis siis saab? No siis me seal räägime, et siis me ikka proovime ja leiame mingisuguse lahenduse ja räägime läbi. Aga kui ei jõua sinna välja? No kui ikkagi on nii, et täiesti erinevalt, täiesti kardinaalselt erinevalt seisukohad, mis siis saab? No me just püüdlikult tahame saada laulatatud. No eks me siis ikka leiame mingi nõu. No, ei, aga kui ikkagi niimoodi on? Et mis siis saab? No siis lõpuks, mis siis saab? Aga kas te teate, et pühakirjas on kirjas, et lõpuks mees otsustab? Ja siis vaatas Anna-Gretele nii kavalad silma. Ja mina vaatasin ka.
ja ma vaatasin, et see ikka võttis päris pika pausi, et mis siis saab, kas mees otsustab. Ja siis mina, et no me proovin ikka natuke ikka nõu ka pidada. Ja siis see anagreta läbi hammaste tuli. Jah. Kuigi ma arvan, aga see oli nali ikka. Ei, no selles mõttes. Ja see oli nali, jah. No mina mõtlesin enda jaoks selle päästva lahenduse, nagu mõtlesin, et aga siis järelikult ei saa sellist olukorda lasta tekkida, et ei jõua kokkuleppele. Jah, et noh, et ei jõua kokkuleppele, mees otsustab, et sa pead siis selle olukorra eelnevalt nagu ära keerama. Mm-hmm. Et sa ei lase tal nagu tupikusse. Eks siis oma sellist kavalust, naiseliku kavalust. No jah, ikka tõesti, et sa ennetad. Mm-hmm. Aga noh, jah, selles mõttes, et no ma ei tea, kas see oli nagu määravaks, aga kokkuvõttes noh, oli need sellised küllaltki head õpetussõnad, aga kui nüüd vaadata seda, et kui sa kuulad just olles mingitel erinevatel laulatustel käinud, eks oled, no jah, et te ikkagi umbes olete kodusadamasse jõudnud või noh, tead niimoodi purjetate rahulikud kodusadamasse, siis minu meest on alati vastu pidi, et sa just lähed nagu mingi merele kohusele. Ja siis noh, pead meeskonnana tegelikult väga hästi teadma, et mis, milleks valmis olla ja kuidas siis ootamatus olukorras käituda, et see koos on tegelikult A ja O. Et... Kuule, aga natuke võttis sul jahedaks ka siis, ma mõtlen, et sina tahtsid ju oma perekonna nime kutma nii alles. Ära noki seda, kõik on väga ilusti, ma ütlen, kui on väga koledasti, kõik on väga hästi. Nii, et sina tahtsid ja jätsidki alguses, on ju, kaks nime, Tšahkna Kutman. Nii, ja, aga mis siis juhtus ikkagi, miks sulle see ei sobinud? Ei, no, see on välimeel selle kokku leppinud ja ausalt öeldes mul ei olnud mingit emotsioone. Kui jaa, aga siis tegis jonne. Ei, siis me jõudsime sealt samalt Luhametsaga vestluselt, sõitsime siis minu ema isa tallu Tartu külje alla, mis ei ole kaugel. Ja siis me tulime autost välja ja Anna-Kerta küsib, et mis sul viga on, et miks sa niimoodi mõttes oled? Ma isegi mossitan, ma kuidagi olin mõttes. Ja siis ma nagu ütlesin, et mis mõttes Kutman Tsahkna? Et selles mõttes, et see on nagu mingi, et jätan natuke ukse paukile, et... Aga et jumala eest me oleme kokku leppinud ja siis läksime siis tuppa, järsku vaatan, et auto sõidab minema, mis nüüd juhtus, et Anna-Greta solvus, et võibolla ei tulegi pulmi enam. Ja siis toru ta ei tõstnud, siis kui ta pärast tagasi tuli, siis ta teatas, et ta läks Luhametsa juurde tagasi, võttis paperid ja tõmbas selle Kutmani maha. Ja ma tundsin ennast mitte väga hästi selle hetkel, mõtlen ausalt, et mul ei olnud mingit soovi kuidagi survestada Anna-Greta, aga mul oli selline nagu tunne. Järsku. Ja see oli aus asi, et väljutasin. Meil on üldse nõndamoodi kuidagi, et me oleme mõlemad aprilis sündinud. Et kui midagi on, et siis me paneme ikkagi laup kokkupõrki ära ja võibolla mina rohkem, ma lihtsalt eskaleerin. Ma tahaks, et asjad saaks selgeks. Et isegi kui me ütleme mingid asja väga teravad, et halvem on kuskil midagi vindub. Mm-hmm. Ja see ussitab tegelikult seda suhet rohkem. Mm-hmm. Ma ütlesin ära, mis ma arvasin ja ma ei tea. Oled sa nüüd tead, mul tuli lihtsalt selline tunne peale ja selles mõttes ma usaldan seda sisetunnet. Ma ütlesin, et aga no, mis vahet seal siis kokkuvõttes on, et see ongi keeruline nimi nagu nii. Ja siis sa nagu lisad veel sellele mingi erilise vindi peale, et mitte keegi ei suuda see normaalselt välja hääldada, eks ole. Et no last ei olla. Aga Anna-Greta oli tegelikult poliitikas enne mind. No, see on ka osa sinu imidžist, kuvandist ja identiteedist oli ka nimi. Mina olin siis selle ära. Ma ei võtnud midagi ära, et ise langetas. Ise tahtis. Aga mina olin see maapois lehmaga ja siga seaga seal Tartust, et mina ei teadnud, mis suured mängud seal Tallinnas üldse käisid. Kui ma olen alati mõelnud, et kui tänapäeval väga paljud naisterahvad jätavad kaks nime, on ju. Et mis siis lastest saab, mis lastele pannakse? Kas see läheb ka riiukohaks siis või? Või siis otsustab? On ju, ma ei tea, kas siis võetakse ema ja järgi visa järgi. Isa nimi või? See sõltub võibolla, see... vist tänapäeval on kokkuleppe küsimus või? Just. See, mõni võtab see... veel täiskasvanuna endale veel lisanimesed siin. Jaa. ei tea, kes. ei tea. on igasuguseid siin, mina küll ei tea. Nii, ühesõnaga, kas teil on veel olnud mingid sellised radikaalseid asju, et võt, noh, rusikat laua peale lausa ei löö, aga sa tunned, et võt, nüüd tuleks natukene nagu... Noh, mingid kompromissi teha, et näed, et suke jällegi poiss hakkab mossita. Sa oled natuke siin kui mossitaja poiss. Ma olen näinud küll, kui sulle midagi ei meeldi, siin sa oled nagu, su näost loeb kõik välja. Ma olen aus inimene. Jah. mulle ei meeldi ülekohus ilma naljata. Ma ei tea, kus see tuleb.
ma mäletan ka koolis, ma kasvasin hästi kiiresti pikaks, mängisin korvpalli, ma olin kõige pikem, noh, tavaline Eesti mees, 1,85 m, aga tõepoolest ma olin vist 12 aastas, ma juba nõnda ja ma kogu aeg ka võitlesin ja kaklesin seal koolis, kuidagi mingi ebaõigluse nagu vastu oma väiksemate kas klassikaaslaste eest või kuidagi. Ja ma tõesti, ma ei sobi poliitikasse ka võib-olla hästi, sest et ma ei suuda seda kala nägu teha. Sest ebaõiglus ajab mul lihtsalt juhtme kokku. Ja seda on su näost nii selgesti näha, jah? Ja mõnikord muidugi võib-olla ma saan ise mingist asjast valesti aru, et hiljem on eluga õpetanud. Täna juba võib öelda, et ei ole kõik õigesti tehtud, et on palju vigadest. Jaa, ma lubasin, ma poliitikast ei räägi, ma pean selle vahele nüüd ikkagi küsima, sest mind hämmastas see, kui sa läksid nüüd Raksti Gruusiasse, kargasid seal kohe nagu sinna revolutsiooni keskele nii-öelda, noh, jutumärkides on ju, läksid sinna piedestaalile ja see oli spontaanne otsus, aga see ei olnud päris juhtus. See ei olnud päris spontaanne, me olime ju neljakesi, neli erinevat välisministerit olid ju koos ja aga see oli täpselt võib-olla seotud selle ebaõiglusega, mida tehakse selle valitsuse poolt täna Gruusias oma rahva vastu. Me oleme grusiinidega olnud väga palju seotud ja ma olen ise seal väga palju viibinud varem. Ja teiseks Gruusia parlamendi esimees läks ja valetas avalikult meie nimel, et meie oleme kõigega nõus, mida nemad seal täna teevad Venemaa suunas. Ja siis me rääkisime oma vahel läbi nende ministritega, et oma hääl kuuldavaks teha ja öelda ka välja, et me oleme koos rahvaga. Aga see oli ka emotsionaalne otsus ja kindlasti seal laval olles ma tundsin, et me võitleme ebaõigluse vastu ja teistpidi, et see oli ainuke asi, mida me saime tegelikult üldse teha. Aga kas minister tohib teha selliseid spontaanseid otsuseid ilma teistega nii öelda kokku leppimata? Protokolli osakonna heaks kiisutada. Kas sa saad see ongi ministeri vastutus ja see ongi poliitiku töö, et on osa, noh, kui diplomaat ei saa astuda üle oma mandaadist, aga me oleme ka ikkagi juhi rollis ja see, mille eest me seisime ja seisame, ei ole ju mitte midagi, me ei muutnud poliitikat. Et ka Gruusia valitsus on lubanud oma enda rahvale, kellest üle 80% tahab minna Euroopa Liidu suunas. Me oleme kokku leppinud selle sama teema ja me ei korranud midagi muud üle kui seda sama asja. Nii et me ei muutnud poliitikas midagi, vaid pigem vastupidi, me seisime nende asjade eest. Just, kas keegi pahandas ka siin sinuga? Eestis pahandati. Ja see on minu jaoks arusaamatu. Ja ma lihtsalt mõtlen veel siin poliitikast rääkides, et kas me kujutame ette olukorda 25 aastat tagasi, kui me veel ei olnud Euroopa Liidus ja NATO's. Ja me kõiki ju tahtsime väga sinna saada. Ja meil oleks olnud valitsus järsku, kes oleks vastu võtnud Vene seaduse, kes oleks pannud kinni ajakirjanduse, sõnavabaduse. Me oleksime olnud tänava peal võidelnud selle nii-öelda vastu. Ja meil oleks tulnud siia näiteks Soome, Islandi, Rootsi välisministrid. Ja nad oleks käinud siin, saanud kokku Lauri Hussariga või kes iganes tollel ajal oleks olnud Riigikogu esimees. Ja läinud ära, ja kuna valitsus kontrollib meediat, siis oleks ainult üks sõnum sõna kõlama jäänud, nii nagu see speaker Gruusias ütles. Nad kõik toetavad meie valitsust, me oleme kõik ühel nõul ja me oleksime rahvana täna peal tundnud, et meid oleks ju reedetud. Meid oleks ju reedetud. Ja see oli see hetk, kus me mitte emotsiooni pealt, vaid väga ratsionaalselt otsustasime, et meie sõnum saab minna läbi ainult siis, kui me lähme nende, ma ei tea, 100 000 inimese ette ja ütleme selle välja. Okei, tubli poiss. Sain nautada, aga pole hullu. No ma, tähendab, see on, mida Anna-Greta mulle meelde tuletab, et see on soovitus kõigile, kes mõtlevad poliitikasse minna või on, et kui sa tahad aplausi saada, siis mine tsirkusesse tööle. Et poliitika ei ole see koht. Okay. Et see on enese vettine, et lähen poliitikasse, olen populaarne. Võib-olla mõni siin tantsib ja mõllab. Et siis aga on... sa ise tantsid ka, läksid kargasid lavale, oled ju suur Nublu ja kõikide, me nägime siin igal pool pidustustel ja presidendi vastuvõtul järelpeol ja nii edasi. Sa nagu, kas see on ka kõik spontaanne selline või on see ka nagu tänapäeval moes on, et läbi siis nende nii öelda, see on parim viis reklaami teha endale? Ma ütlen jumala ausalt, et ma olen alati proovinud teha ja eriti praegu, kui ma olen juba nii-öelda päris kogenult tagasi poliitikas. Ma teen neid asju, mida ma tahan. Oho. Ja tõsiselt. Muidu sa lähed endaga konflikti. Ja on need Nublud või mis igares muud asjad ja inimesed, need on need tegevused, mida me nii kui nii teeme. Mina proovin jääda selleks, kes ma olen. Ja pärast tõlgendatakse, miks ma seda tegin. Me läksime Nubluga koos lavale, seal oli terve rida igasugused poliitikud ja peaprokurör ja kes iganes. Sellepärast, et me mõtlesime peale presidendi vastu võtta, et kus see after party on. Ja vaatasime avalik info, Nublu after party. Ja läksime sinna. Mutika orgunnis meid. Just. Ja kusjuures Nublu ütles, et väga hea,
Lähme koos lavale, sellepärast, et me ju pidutseme koos on ju. Ja pidutsema peab ka. Ei, loomulikult tuleb pidutseda, siin ei ole midagi häbeneda. Meil lihtsalt olid need pingviini kostüümid seljas ja ordenid olid rinnas ja see oligi totaalne ajuvabadus. Kontrastne. Ja, väga lähe pidu. Ja kus üle see kontsert ikkagi oli no, jällegi super, no, mida suudab. Aga noored ei teinud seda teise poolt. Nad tulid Nublu kontsertile, siis kargavad järsku meie kõik poliitikud lavale. Seal mingi buu ei tulnud. Mina arvan, et need sellised kompleksid on meie tänapäeva meie vanuste osade ajakirjanike ja arvamusliidrite peas. Meie noored on jumala lahedad. Viskavad näpud püsti ja ega meie ei kuritaritanud kuidagi seda olukorda. Et me ju ei hakkanud pidama poliitloenguid. Me möllasime koos Nubluga selle esimese loo ja läksime rahvasid. Ikkagi mingi metsik, mingi parim tasuta reklaam üldse. Ootage, kui lõpetame selle ära, ma tahtsin pere asja, Mina hakkan praegu sööma. Ja hakka, jah, pane suu sööki täis, siis ei saa vastata. Ootage, see asi ka, et sa nüüd influenceritega ikkagi ringi hakkad tiirutama, see on nagu... Selle eest sa oled ka saanud nahutada ju tegelikult. Ma saan kõige eest ja see on okei. Las nahutavad. Ma näen, kuidas see talle kohe meeldib. Ta nagu vana kõuts muiga. Mulle, ma ei karda konflikti ja mulle konflikt isegi meeldib mõnes mõttes. Aga see on ka teadlikult tekitatud, sest et nüüd ma ei hakka küll ametnike peale midagi panema, aga Välisministeerium on kasutanud neid suunamudijaid, nagu Eesti, kes on influenssereid varem NATO Euroopa Liidu teemadel ja see idee tuli sealt, mul ei ole midagi selle vastu, sest et lisaks selle traditsioonilise aktuaalsele kaamerale on tänapäeval vaja ikkagi edastada ka noortele ja teises kanalites infot. Ja nüüd on sellest suur skandaal, et ma kavatsen edasi kasutada neid samu võimalusi, et ega ei ole ainult Anvar samasti aktuaalne kaamera, ainuke vahend. On paljud teised kanalid ka. Kuule, ma vaatsin, ma lugesin välja, pane toid suu, siis ei saa vastata ajakirjanike, sisuloojate ja artistide kasutamiseks. Ma ei teadnudki seda, on ministeeriumi tegemiste levitamiseks ette nähtud 15 000 eurot ajakirjanike, sisuloojate, artistide kasutamiseks. Ma ajakirjanikas, ma saaks... Nüüd oota, 3 tonni läks nüüd sinna selle sisulooja peale. Seal on veel raha, et ma saaks ka paar tonni. Ma nüüd praegu kajastan siin kõik. Meil käivad alati kaasas ajakirjanikud. Näiteks, kui me käisime nüüd Gruusis, oli meil kaasas Delfi, Postimehe, ERR-i ajakirjanikud, kellele me osaliselt, näiteks me ostsime lennuki piletid. Ma saan nagu kokkuleppe küsimus. Sest oleme ausad, et Eesti meediamaastik on ikkagi väga raskes seisus, nii kui see turg on väike. Ja ma üldse imestan, et meil on see vaba sõna ikkagi väga palju olemas. Et, ja ma ütlesin maha kõige ajakirjanikest, kes selle palga eest seda tööd teevad. Et me võtame kaasa ajakirjanike visiitidele eelkõige. Ja maksate kinni. Maksame osaliselt nende kulud, aga me kunagi ei ütle, mida nemad peavad rääkima. Nad võivad olla ikkagi kriitilised võivad, või objektiivsed. Vaba sõna. Okay. Absoluutselt. Selge. Oot, lähme taas poliitikast. Räägime. Söö. Nii, Anna-Greeta, ema, no, hea, muuses. Ettevõtja, palgatööline, abikaasa, kõike asju, mis sa kõik kokku oled. No, 4 last, see on nagu mission impossible, nagu öeldakse. Ma oleksin täiesti abitu. Mida sa ronid sinna tööle? Miks sa lapsi kodus ei kasvata? Küsiks mõni vanamutt näiteks. No, ma ei tea, ma arvan, see ühtepidi on... Kuna tõesti meil see esimest 2 last olid suhteliselt varakult, siis ongi ju kogu see karjäär olnud nagu paraleelselt. Oled üles ehitanud karjääri ja perekonda, et see on nagu hästi loomulik. Miks see sulle vajalik on? Miks või? No ma arvan selles mõttes, et mul on see selline sisemine vedru või drive ikkagi sees, et ma tahan neid asju teha. Ja minu jaoks ongi nagu oluline, et ma ei mõtle endale mingit piire välja. Et ma ei tee seda selle pärast, et mul on lapsed näiteks. Et minu mõttes on hästi selline... kuidagi, noh, sa ise nagu mõtled ennast ummikusse, et pigem ongi see, et alati leiad mingi lahenduse, sa oskad planeerida, võtad abi, on siis vanaemad, mis iganes, et kokkuvõttes kõik on võimalik, aga sa pead lihtsalt ise teadma, mida sa tahad. Ja mingis mõttes on ju meil olnud nagu väga hea koostöö alguses peale, et noh, seal ma ei kujutaks ette, et oleks mingid arutelud teemad, et kuule, et minu karjäär on tähtsam või et kuule, ma olen siin väga olulises rollis ja siis see tõttu, noh, et unusta ära, et sa... Kindlalt ei ole teil kodus olnud ikkagi sellist istumist, et kuule, et võta nüüd natukene tagasi, et istu rahulikult ja tegele, kuule, käi maniküris, pediküris, juuksuris, massaasis, no naistel on seda palju rohkem vaja. Aga nagu te näete, siis Anna-Greeta näeb suurepärane välja ja kõik need asjad on tehtud. Ja ma ei saagi aru, kuidas see võimalik on. Ja see
on võimalik. Tead, ma arvan, et see on hästi oluline, et ambitsiooni... Keegi ütles hästi, et ambitsioonikatel naistel on kas väga toetav abikaasa või ei ole üldse meest. Ja, mul ja on siis see... näitab näpuga minu. Ei. Üks või teine. Tundsin ennast puudutatuna. Ei, kõik on väga hästi. Mul ja. On ainult arvukesed. Nii. Nii, ja. Et ma arvan, et selles mõttes on hästi läinud, et... Et ongi toetav abikaasa ja eks ta teab ka, kui ta ju suruks mind sinna nelja seina vahele, et seal mingi tead nahka ei tule. Mm-hmm. Et ma olin selle esimese perioodi ära 3,5 aastat. Seal tegelikult mul tekkis kerge selline tõrge või noh, et sul kaob selline enesekindlus ära. Ma siis vahetasin tööd ka ja siis Margus ütles, et noh, täiesti selgelt, et sa pead minema tööle. Et sa lihtsalt pead. Et sa et sul siin oleks korras tekk. Jaa, aga sa ei olnud nii sama kodus. Sa olid linnavolikogu liige, juhtisid kesklinna planeerimiskomissioni. Sa tegid ära oma teadusmagistrit töö ja siis meile tundus tookord, et ta ei mitte midagi ei teinud. Mm-hmm. Et, aga tõsi on see, et me oleme kuidagi nagu partnerid, et... Ma ei kujuta ette, kui kedagi sunnitakse olukorda, kus ta ei taha olla, siis ta ei ole ju õnnelik ja siis kokkuvõttes ju noh, ei ole kõigi õnnelik. Et... No jah, aga tagalat on ju vaja, sa oled nagu, nagu sa oled, on ju sahmid ringis, tuled, millal tuled, lähed, ajagraafik on tihe. Sa ju tahad, et sul kodus oleks näed, leivakesed, kui sa saabud. No, leivakesed oled... tegin mina. Ja kodus teen ka mina väga palju süüa ja Anna Greta teeb süüa ja meil on jaotatud, et mina triigin oma särgid ja panen oma mina ei usu, teil on koduabilised, lapsehoidjad, koris kõik need asjad on olemas ja see ei ole tabu tegelikult. Kindlasti abi küsimine on väga normaalne ja sellepärast ongi väga tore, et meil on vanaemad, meil on oma vanemad lapsed täna, kes aitavad, meil on hoidja, kelle juurde me viime lapsed. Seda me oleme meelega et selles mõttes, et aga ei ole ju noh, sellist, et kuskil on teenijad, kes hommikuti tõmbavad kardinad eest ja siis ma ei tea, pesevad su hambaid, et see ei ole... Võiks ju olla te ministril ikkagi välisminister. Ma isegi ei kujuta ette seda. Ma isegi imestan näiteks siin Eestis on hästi normaalne, et meil on ihukaitse on ainult peaministri ja presidendil, aga oma kolleegidega kas või Euroopas, et ja ongi ja nende turvaline olukord on teissugune. Eesti on väga turvaline riik, päriselt. Et kui sul ongi kogu aeg see kohustus, et keegi on sinuga kaasas ja keegi kogu aeg midagi toimetab, siis mind aeg see näiteks ma arvan, et sa lolliks peast. Et oma ruumi on ikkagi nagu vaja. Mm-hmm. Aga kui see ongi nagu jagamise värk et, ja ei ole ka ootusi väga kõrged. Mina arvan, siis, et nende ootuste juhtimine on nagu võtmasena üldse et sinu elus. Et kui sa nagu esiti, kui sa enda suhtes paned ebareaalsed ootusi, et see on sinu asi. Mm-hmm. Aga kui sa veel teiselt ootad midagi väga ebarealistlikult ja siis sa nagu pettud. Mm-hmm. Et see on eriline lollus. Et kuidagi nagu no, jääda ideaalid võiksid olla ja eesmärgid, aga et sa ikkagi oled nagu reaalses maailmas. Jaa, aga see tundub nagu nii, nagu ma ütlesin, ilm nädalavahetustel on me kõik väga chill. Magame lõuna und, kõik on väga rahulikult, suuri asju ette ei võta, käime kenasti turul, teeme süüa, tõesti. Käime väga palju metsas jalutamas muuses. Meil on see forest bathing on mingi väga nagu pop asi nüüd, et see pidi jube hea olema. Noh, meie teeme seda väga tihti, sest meil on 2 minutit metsa, ja siis me lähme oma laste ja koeraga ja see on tõesti väga tore. Mm-hmm. Minu arust võtme sõna lihtsalt, see on teooria, aga me proovime seda rakendada mina vähemalt, et kui sa kuskil oled, et siis ole kohal. Mm-hmm. Nagu päriselt. 100%, et sa oled, et sa oled kohal. Mina tegin neid viigu väga palju. Noore kutina Laar kutsus mu poliitikasse ja siis ma olin seal mingi tähtis mees ja peasekretär ja proovisin kõiki asju lahendada. Ja ma olin kodus küll ja meil olid väiksed lapsed, aga ma väga tihti tundsin, et ma ei olnud tegelikult kodus. No tegelikult ma ei olnud kodus. Ja, tegid kodutööd kindla, kodus kõike tööd, tegid, ja? Aga mõte oli nagu väga mujal, et, mm-hmm. et kui sa oled, siis sa oled ja see on palju väärtuslikum aeg ja lapsed saavad sest väga hästi aru. Lapsed on heas mõttes nagu instinktid paigas, nad on nagu loomad, nad saavad aru, kas sa oled või ei ole. Mm-hmm. Ja sa võid seal kodus tuijata, aga pilk on nüri ja tegeled muud asjadega, siis tegelikult sind ei ole nende jaoks olemas. Mm-hmm. See on õppetud, mis me, ega me ei ole ka kõike kogu aeg hästi ja õigesti teinud. Me oleme omavahel tülitsenud, me oleme kindlasti palju igasuguseid vigu teinud. Aga, aga näe, lahutada ei saa, sest kirik ei lase. Muhamed silu panna. Vot, see on küll selline. No aga nüüd läheb ainult paremaks, sellepärast, et no, see esimene sats on juba suur. Mm-hmm. On ju, siin tuleb muidugi see teine probleem, ota nad on ju tiinekad. Need suuremad? Jah, no, 17 ja 19. 19, ossa raks. Ma tahan öelda ka, et üks viga võib olla, mida, noh, nagu, ma ei tea, meie mõlemad või mina vähemalt tegin, et tundus,
kui su lapsed on juba 12, 13 ja niimoodi, et nad tahavad noh, et täitsa oma elu elada, tegelikult nad vajavad oma vanemate nagu olemasolu ja kui neil on mingi mure, nad tulevad, räägivad või siis sa küsid ja nad vajavad seda võib-olla isegi rohkem kui võib-olla väiksemad lapsed, kelle jaoks me tunneme, et võib-olla nad ilma hakkama ei saa. Ja teine, mis on see õppetund, on see, et me ei tohi laste eest otsuseid ära teha, me ei tohi kogu aeg olla neile probleemide lahendajaks, vaid tegelikult nad peavad eriti tiinekad saama kõik ära välja palada ja siis sa peegeldad, ütled, nii, mis siis saab ja mida iganes ja nad peavad ise selle lahenduse leidma ja nad leiavadki. Aga mida me tänapäeva maailmas väga, noh, vaatan oma sõpru ja meid ennast, me lähme lahendama. Ja me lähme lahendama ära kohe, me tahame head oma lastele. Ja tegelikult see ei aita neid üldse. Tekitab sõltuvust ja tekitab neil ebakindlust, et nad ei saa ise hakkama. Ja see on raske mõnikord, näiteks isana, et kui sa näed mingit probleemi, sa tahaks kohe minna kaitsele hüppata, kui et kõike teha. Sa ei tohi seda teha, tegelikult nad saavad ise väga hästi hakkama. Ja siis sa pead ennast tagasi hoidma. Ja no ongi see, et kui nad kukuvad, siis aitad püsti, loohutad ja lähme edasi. Aga noh, sa ei saa olla kogu aeg juures, et nad ei kukuks. See on võimatu. See on lihtsalt võimatu. Aga noh, lihtsalt ongi see, et see esmane instinkt on. Me kõik tahame ju tohutult head vanemad olla, eks ole. Ja siis sa lõpuks oledki seal kogu aeg, oi, seda ära tee ja jumala eest ära. Et selle teise satsi juures nüüd olete ilmselt targemad siis. No tahaks loota. No me oleme ühtvõi targemad, aga muidugi... Kui sündis kolmas laps Frants, et siis ta on kuus praegu, eks ole? Jah, kuus, siis ta võttis ta kohe meie voodisse, siis kolis ka muidugi järgmine. Ja ma ütlen ausalt, et me peame saama kõik ka magada. Aga lapsi enam siis voodist välja on väga raske saada. Nii et... no, nagu koertega, kodulont loomadega. Kavandust, ma see ei võrdunud. Oota, see noorim on 4 või 5? 4. 4, kurja, see on kõik ka väike ju. Jaa, väga tore. Issa, oota, siin just emos jälle neljapäeval. Poistega pidi olema 5 korda rohkem seda emo visiite kui sõrukutega. No meil on tõesti tihe. Okay. Aga Margaretist siis, kes on 19 rääkidest, ma hirmuga mõtlen, no, kena noor daam kindlasti ja juba on peimehed, silmarõõmud, asjad. Mina küll ei julgeks, no sinuga ma veel saaks võibolla hakkama, aga issand jumal, isa on välisminister ja selline tegelane. Ja kas on mingid sellised probleeme ka nagu, et sa nagu jälgid tütart nagu eriti kullipilguga, et jumala pärast teades ise, mis, milliseid trikke sa võibolla nooruses oled teinud ja mis juhtuda kõik. Või? No Margaretiga on meil omavahel, minul on nagu väga, väga tihe side või väga tugev side, et ta oli ju minu esimene laps, ainuke tütar. Ja no, seda enam väga, sa tahad olla koos. Nagu ju nii. Ma olen väga teda kaitsev kindlasti, just. Aga ta elab ikkagi väga iseseiselt elu. Selles mõttes... Aga sa peikasid ei vali talle? Ei, mina ei vali, aga... Aga õnneks kõik peikad on väga okei. Okay, absoluutselt, sest ma usaldan Margareti 100% ja... Ta mingite jobudega ei tegele lihtsalt. Oho, sest sina ütled, et see on jobu ja see on tore. Mina ütle midagi, lihtsalt need kõik mõned noh, sõbrad või ka nüüd peikad, ma kuidas mõtlen, boyfriendid või? No. Need on väga toredad, kõik. Ja ilma näljata, nad on, ja kus juures sellised inimesed, kellega sa isegi vanuse vahe on suur, sa arutad asju, noh, et sa... Ma ei ole protektiiv selles mõttes või kaitsev, et ma arvan, et ta teab, mis on õige, mis on valem. No aga Artur, 17, see on ka siukene iga, et olgem niimoodi... Et... Kule ei, minu meelest, noh praegult sa näedki selles mõttes rõõmuga, et noh, et kõik need pruudi kandidaadid või kes on ka meie nagu silma alla jõudnud, need on ikkagi väga toredad, et see on minu meelest vist ongi nagu selline... kõige suurem rõõm, et nad kuidagi noh, ma ei tea, leiavad enda kõrvale neid inimesi, kes noh, ongi sellised tublid, särava silmaga noored. No just see, et ei ole sellised, et noh, peaksid kule, ma ei tea, et vaata ikka või kaalu siin. Et ei, oleks mingit ärevust, eks ole lapsed ärast. Okay. Aga ma mõtlen laste puhul ka, kas te olete kunagi tunnud sellist asja, nad olete mõlemad tuntud inimesed, avaliku elu tegelased ikkagi, et laste puhul, kas on neid ka kuidagi mõjutanud või kas nad on julgenud seda rääkida, et meil on sellepärast raske olnud, et vot, mul on selline ema, mul on selline isa on ju ja no ma ei taha isegi öelda, kas kiusatud, aga nagu suhtutud teistmoodi. No okei, okay, kas või kiusatud? No, ei, absoluutselt neid lugusid on ju olnud, et kiusatud ma ei tea, et oleks. Aga tuntakse ära või siis noh,
mõnes olukorras öeldakse, et aga ma tean, et su isa on nii ja su ema on seal. Nii. Aga see ei ole olnud ju nii-öelda negatiiv. Et, ja nad on ju meiega koos üles kasvanud ja eks nad saavad ju aru ka. Aga me ei ole neid nii-öelda eksponeerinud kohutavalt palju ja annud neile ka ise vabadused, et kas nad on osa meie loost. Et selles mõttes, ma ei tea, Anna-Kärta, kas sul on mingi väga valuliku lugu, ma ei mäleta. Teistmoodi suhtunud, näiteks mõelnud ikkagi, et kuidas ma nüüd talle siis, ma ei tea, on kaks äärmust, kas ollakse siis hästi pugejalikud või siis ollakse hästi karmid ja võib-olla... Ma ei tea, et see tõttu oleks midagi Eestis. Eestis ei ole õnneks ikkagi seda mingit staatust, et võib-olla pigem negatiivne, et kui sa oled poliitik, siis sa oled pätte kaabakas ja röövid rahva raha ja elad rahva verest, omikuti siin ei joomid veini, aga verd. Et aga õnneks ei ole nemad vähemalt pidanud kokku saama vist selliste inimestega, kes siis nagu laste peal välja elavad seda küll, aga ma olen kuulnud, et seda Eesti poliitikas on olnud. Et Eesti on ikkagi väga, väga normaalne ühiskond. Te vist ei ole eriti, kui ma lapsi avalikus, et te nagu sa ütlesid, kiskunud on ju. Ma ei ole, te olete mõne perega ja kodu ajakirja kaanel kõik koos olnud või mingid aastat tagasi, kui väga väiksed. Siis kui te saite ise vägisi võtta, nad siis olid. Jaa, aga ei ajakirja kaanel kindlasti mitte. See oli pigem mingi väike lugu või midagi sellist. Jaa, aga jah. Proovime ise rääkida, mida me ise arvame. Nemad saavad rääkida siis, kui nad tahavad seda, mida nemad arvavad. Ma olen mõtlen, kas nad on öelnud teile, et nad ei ole öelnud, aga me ei ole ka neid tirinud otseselt. Ma käisin näiteks, mingi saade oli TV3, kus iganes oli mingi isad ja pojad tegid mingisugust võistus või mälu, mingit mängu seal. Ja Artur ise ütles, et ta tahab väga minna. Et võib-olla see on see koht. Ei, väga ei ole. Okay. Selge. Kaks noort ilusat, üliedukat inimest. Kindlasti kadedust on kohutavalt. Olete te seda ka tundnud? Ma ei oska öelda, mea ei ole küll mõelnud, et me oleme mingid üliedukad või... No kuulge, kuhu veel edasi presidendiks? Jah, aga see ongi nagu vale arusaamine. See oli üks põhjus, miks ma ka kunagi ühest erakonnast, kui ma selle esimees olin ja kaitseminister nagu ära tulin, et see oli kaks asja. Üks oli maailmavaatamine, totaalne laupkokkupõrge, mis puudutab liberaalsust ja siis tolle ajal tulid abieluvõrdsused ja kõik need teemad nagu Eestis arutelu alla. Aga teine oli ka see, et ma tundsingi, et erakonnad tollel ajal nagu tööbüroo, et sinu edu ja kõike nagu mõõdetakse, et mis ameti koha sa nüüd saad ja selle nimel oldi valmis surema ja isegi ära unustama, mille pärast seal oldi. Ja see on poliitikas üks probleem, et inimesed jäävad sinna kinni. Ja mina olen alati tahtnud olla vaba mees, selles mõttes, et ise otsustada, ma tundsin, et ma jään kinni. Ma tulin ära ja võib-olla seetõttu meil ka tegelikult need nooremad lapsed pärast sündisid. Et ma arvan, et... Mees tuli koju. Tuli koju, aga see... Me väga palju arutasime ka, et mis edasi saab. Ega plaani ei olnud, aga kui sa kaotad, mulle tundus, et võib-olla meie side läks nagu nõrgemaks. Et ma olin ikkagi, nagu andsin kõik sinna poliitikasse ja see ei olnud seda väärt tegelikult. Okay. Et ma kutsun ka kõiki teisi inimesi olnud poliitikat kuskil mujal, et kui sa tunned, et sa ei tee õiget asja või sa ei ole endaga rahul või sa ei ole, või sa oled konfliktis, küsimus ei ole, kui palju sa palka saad või mis ameti kohal sa oled, et siis tuleb muutus teha. Et siis tulevad ka elus muud muutused. Just. Ja ma ei tea, kas meil oleks neid lahedaid Frantsuse lase. Mina olen alati tahtnud neile last. See oli nagu eesmärk täidetud. Ma alati teadnud, et ma olen rohkem kui kaks last. Ma mäletan, et kunagi väga alguses ütles mulle, ma küsin, mitut lasta sooviksid, siis neli ja siis ma mõtlesin, et ma ei hakka vaidama. Võib-olla isegi viis, ma ei imesta üldse, et ma ütlesin. Nii kui nii seda ei juhtu, aga täna on meil neli last. Ja sa oled endiselt seal selles, nagu, ei saa öelda mehelik firma, aga mõõdad neid puid. Jaa, meie digitaliseerime seda metsasektorit ja see ongi selles mõttes, ka jällegi selline päris, kus ma ütlen siis, revolutsiooniline ja see selles mõttes ei ole sugugi lihtne see igapäeva elu, et sa peadki kuidagi seda muutust esile kutsuma ja sa saadki aru, et see tehnoloogia mängib ainult mingit, ma ei tea, 30% kogu sellest muutusest, et see on nagu kõik siin peas, et kuidas sul õnnestub need inimesed seal ettevõttes nii-öelda mõtlema selle peale, et kuidas me need andmed kasutame, kuidas me protsesse efektiivistame. Ja selles mõttes, mulle öeldi kohe alguses ju, et kuule, et puu kasvab siin 100 aastat, et mis sa siis arvad, et paari aastaga suudad seda sektorit muuta.
aga lahe on see, et ma olen alati nagu väga tahtnud töötada sellises rahvusvahelises keskkonnas ja noh, meil ongi tänaseks ongi klient, ma ei tea, 50 eri riigis, meil on Brasiilias kontor, et see ongi selline väga, väga rahvusvaheline töö ja hästi rahvusvahelised kliendid, et see on väga äge ja siis noh, ongi kui on mingi raskem moment jälle, siis mõtled, noh, aga näed, et ikkagi nagu siia maale oleme jõudnud, et vaatame nüüd siis, kuidas jälle edasi. Mm-hmm. Et igal juhul on põnev ja noh, tunned ka, et kogu aeg arened, et see startupi tegemine pidigi üks olema kõige kallim ja kõige vaevarikem enesearengu programm. Aga täna läheb juba hästi, ma saan aru teil. Ehk ja. Siis, kui üks vend otsustab, et täna poliitikas olla ei taha, on ju, kas sa võtaksite sinna oma ettevõttesse tööle? Me oleme mingi aeg, me isegi tegime niimoodi, et Margus aitas ja me just käisime seal Gruusias ühte projekti tegemas ja siis oli mingi täielik huumor, sest oli peale seda COVID-it just. On ju. Ja siis meil oli selline hübriidmiiting, et meil olid inimesed kohal ministeeriumis ja siis vist oli mingi aseminister oli kusagil teemalt ja siis ta pidi ühesõnaga nagu toimus ka tõlge paraleelselt, on ju kõik sealt ühelt platformilt. Ja siis noh, mingi tohutu segadus on ju, kõik hakkab pihta ja siis äkki ma kuulen see tõlk ja ütlen niimoodi, nii, et katsume nüüd selle asja kiiresti ühele poole saada, et ma pean poole tunni pärast ära minema. Ja mul on nagu, mis mõttes, et meil tuleb siin aseminister miitingule ja siis tõlki ja teatab lihtsalt, et ta võib poole tunni pärast ära minema. Mm-hmm. Siis tuli välja, et ta tõlkis selle aseministri. Just, selge, super. Ühe sõnaga, kas me saime nüüd teada selle, me peame ära lõpetama, sest härra minister läheb kohe kappab edasi. Veini ta hommikuti nagu näha, sa ka ei hommikuti veini, selge. Et edasi kappama, et siis õnneliku suhte saladus on ikkagi see, et lase teisel teha ja olla, nagu ta tahab. Mm-hmm. Ära hakka muutma. Ära hakka teda muutma, okei, ja ära ikkagi, aga mingid pisiasjades sa võid ikkagi öelda oma arvamuse selles mõttes, kui ta tahab kahte nime. Ja sina tahad ühte perekonna nime, siis ikkagi seda võiks paluda selliseid väikseid asju. Ei, no pigem ei. Sa peadki välja ütlema, keegi ei ole selgelt nägija ju. Kui sa kõik nagu alla neelad, siis kuidas see teine pool siis teab, mida sa tahad tegelikult? Võib-olla ka see, mida mulle väga meeldis, me käisime just ühes pulmas ja see kirikuõpetaja, noor, väga tore, ütles paar asja veel juurde, mida me tundsime, et me oleme õnneks käitunud, et andesta, nagu kas või väikseid asju, et need kõik loevad, et ei ole niimoodi, et sa pead alati oma jura ajama lõpuni. Ja siis see ka, et sa pead välja ütlema. Et tõepoolest nagu Anna-Kärta ütles, et sa ei tea tegelikult, mida teine tunneb enne kui ta ütleb seda. Point on selles, räägi otse välja, ütle, mida mõtled. Ja Eesti mees on ju selline tummamas tegelikult on ju. No. Et Marguse kohta võid sama öelda või mitte? Ei, et ta on nagu teissugune kumavereline, otsekohene. Ei, otsekohene selles mõttes, aga minu mõttes on väga sobib mulle, et ma ei salliks kasukast ridade vahelt lugemist või mõistatamist. Selge. Kuulge, nüüd lõpetame ära, sest ära ministril on kiire ja ma ei tea, kuhu siis proua läheb. Tööle. Chiili ja Brasiilia koosrukule. Selge. Et aitäh imelise hommikusöögi eest, mida sa meile täna tegid. Välis inimene ja edu siis tead küll, kus. Aitäh! On ju, ma ei ütli seda asja välja praegu. Okay. Aitäh! Aitäh! Aitäh.